Jotono sarikam. Actually, obo ang tini kaisa kok sarang nai ma phai mani. Kubangma sal kedeng marumoy Tiprasa Rok belai kok sakana kok borok maya hai hui onek kisu kok sawai plus David Murat Singh ni news no tuye news community onek borok sei musuk dofani borok ya wansa ba onek kisu kok saka. O jaga ang tini kaisa kok sana muzung mana actually omo kok rok ang puja rok lai khan ke salai na hani tongmani. Piaba tini Tipra Muthani no ekdom senior leader Portus Debormani kaisa bini live nugo ya belai no obongkha bas boni bogina kaisa ni kok sanai David Murat Singh no ang tabuni simani ya David Murat Singh ni karonai kobangma Tipra Muthani leader rok no jong obokhaika uboto jong totho proban so kok sanai bo dofana hamjakna ni borok rok tabo kobangma kok saitong ba bini bogai bo watsoi tong bo dofana hamjakni actually bo dofana tamo khaitong omo obonai ba Tiprasa kok mai hanmani acha kaisa kok ang sara sinamu tu Tiprasa ni tani noro Tiprasa kok bai Tiprasa Rok bujiano kubuni dofa borok rok bubujino tani ba kubuni kok bai jeng wansa kok bai je news khai kok borok mai de kok borok mai de na আর নরক বকরক কিসা থিঙ্কিং খাই দিয়েছি হ্যাঁ তামো ওয়ানসুক নরক সালাইयै Tiprasa বাই Tiprasa সালাইयै খনালাयै আরাম নাংলাই সিমি দে নরক অবংনাইবা বরনি কক বাই যদি বরনি জাকসিতি সই সুরই কক সামাকে অবরসাদি বুকো ত্রিপুরা নিসিতে গোबांमा জায়গা সাজার আং তো নুকিয়া খবলে kaisa abono angkeno abo kaisa me kubangma senior tongo kubang borok tongo saksangno kotor media house ne kaisa page chalo kaisa kok kotor sanai tongo tam khaina kaisa dopani bage jate ni bage tebo kubangma kok tong ko sun turuk ke to banai right time o right information nai je Tiprasa no David Murat Singh tam khaina nai tong tamo khai tong dofani borok bai busu grote thokoi tong turuk ke okonai aisi ang sagala bin loke thangnai rong no press meet khai na am ekdom belai kubui kok obon keb na karmagla tai phano tabo mutai ni morsum cholai tong lokhi pujar tong kho kali pujar tong kho opai khan kok sanai evidence sokare kok sanai dofani borok no khulumka Tiprasa Rok no te dan palawoti sawoi kesi senamalia kesi tamni hinke nung koijona no romboi dan palawo dana ba ha romboi dararek bakalai thanarek romboi dararek bakalai thanarek Buini Musuk Khitung Romnai Buini korai adaranani ha Buini bait uklok kho bri rokhai kanani omo simino Chini Tiprasa Rok ni ha tongmung chamung buibai ha bandi jangnani buibai motor jangnani buibai sukli segei Tiprasa ni kokno hame sanani ha buibai kisa bokaya yafar jaka kaino ha Tiprasa Rok no kok hame sanani ekdom amo hanggai kuli number 1 হ্যাঁ Chini Tiprasa Rok কুলি নাম্বার 1 আওয়াই অবস্থা খাবারে তাহকতাই বুকসং বুইনি বকায়া ফুং জাখাংকাই নন কক সিলজাই সানানি নন কক খামে সানানি Tiprasa বাই Tiprasa no ওয়ালাই নানি অমো সিমিন কেবা নং তো তাবো ওয়া সুগুইন তগো আং জরা কাহমন তগো হ্যাঁ আং বকায়া মানাই তগো কেবা মানদি ককরে Nini ngam nung khai tong di phiaba Buini Musuk Khitung Romnai Buini korai adara tei Buini bokaya lapselem nei man tei phiaba Tiprasa bai Tiprasa no hamya sanamnani Tiprasa bai Tiprasa no kok nangya sanani Tiprasa bai Tiprasa no botnam khainani obahai chokranto obahai sesta le tanaji khapane takhoktai busong obahai hingai nung salsa Tiprasa Rok ni ha অভিশাপ আবো
manai no manai 100% guarantee abo manai no obossoi ke khabale takho tai buksong tini ang norong bagai kisisa kok to bifemeni omono tamni hike baksa chini borok tini buini musuk khitung rom tongmai kha buini korai ada rai tongmai kha bokaya lepselen ni manma bai tini bukung tori tongmai kha ha baksa buini baju klogo thingloi kalaiye aborok bo tini tongthogui tongmai kha phiaba ang nongno saka salsa borok tok borta khai bona nangnai phiaba abo naiklai tongnai bono obono bizaro khiklai riwana ajora o khiklai riwana khabang tang tai usong aun bagai wanana kokroi je musuk khitung romnai rom tongthung buini korai ada ranai rom rai tongthung ha buini bat khitung kanai bo kaun tongthung borno sabo sung borno kokhnari maya ha aboni bagai jara cinta khainai rok norok simi ustrong tongde norok simi active tongde khabal ta hotai buso obono ini ang norok bagai kok kisa tun family hake norok tipa notice tv no nai tongman bagai te salbon burum norok koroi tongman bagai norok no ang belai no ani khapang ni kha kopur te hamjamo paithago jotono no ya pharo